Республикӕйы алы районты цы бырондӕттӕ ӕвзӕрынц ӕмӕ уыдонӕй исты заводтӕ куы кусиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, республикӕйы ӕфтиӕгтӕ бирӕ фылдӕр уаиккой. Фӕлӕ арӕх ӕвдисӕн куыд вӕййӕм, афтӕмӕй бырӕттӕ бирӕ, ӕфснайджытӕ иу цалдӕр. Иудзырдӕй, ӕрдзы чъизидзинад та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уавӕр зонгӕйӕ, уӕлдай ӕхсызгон у не хсӕн сыгъдӕгуарзаг ӕмӕ ӕнӕзивӕг фӕсивӕд кӕй ис, уый. Абон уӕ нӕ программӕйы цы лӕппуимӕ базонгӕ кӕндзыстӕм, уый йӕхицӕн хӕсыл банымадта ӕрдзы сыгъдӕгдзинадыл бакусын. Пластик, хъӕбӕр гӕххӕтт ӕмӕ авг Камбилеевкӕйы цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ быронӕй байдзаг сты. Уавӕрмӕ йӕ цӕст ӕрдардта дачныйы цӕрджытӕй иу Рашид Яндиев. Спортуарзаг лӕппу алы райсом дӕр дугъ фӕкӕны. Иу ахӕм райсом йӕ фӕндаг акодта донбылтыл ӕмӕ дзы быроны обӕуттӕ куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕ ныррызт. Хӕдзары бырӕттӕй уӕлдай ма адӕм ардӕм ӕрласынц сӕ арӕзтадон бырӕттӕ. Ӕмӕ кӕд доны был фӕлладуадзӕн бынатыл нымад хъуамӕ уа, уӕд бынӕттон цӕрджытӕн сси быронӕмбырдгӕнӕн. Ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн, ӕмӕ мӕхи тыхтӕй бафснайон ацы фӕзуат. Иу къуыримӕ ӕрӕмбырд кодтон 35 голладжы. Куыд фӕстӕдӕр ӕй бамбӕрстон, иунӕгӕй йӕ сыгъдӕг кӕнын мӕ бон кӕй нӕ уыдзӕн, уый. Алы къуырисӕры ам фӕцӕуы быронласӕн трактор. Ӕз хауӕццӕгтӕ голлӕгты сӕмбырд кодтон ӕмӕ сӕ ныууагътон фӕндаджы был. Трактор сӕ аласта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсыгъдӕгдӕр. Фӕлӕ та кӕсут, хъуыддаг нӕ ивы. Адӕм сӕ бырон куыд калдтой, афтӕ йӕ дарддӕр калынц. Мӕ рӕстӕг ӕмӕ мӕ куыст дон хиды бынты кӕлӕгау. Иунӕгӕй йӕ бон кӕй ницы у, уый бамбаргӕйӕ Рашид Яндиев сфӕнд кодта ацы бырондон Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты картӕмӕ бахӕссын. Афтӕмӕй ӕхсӕнадон куысты раззагдӕр архайджытӕ базыдтой ног бакусинаг фарстайыл. Уыцы-иу рӕстӕг курдиӕттӕ ныффыстой бӕлвырд ведомствотӕм. Цалынмӕ иутӕ ӕнтыстджынӕй нӕ зӕххы къори чъизи кӕнынц, уӕдмӕ йӕ иннӕтӕ сыгъдӕгзӕрдӕ ӕфснайынц ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц ӕрдз хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Уымӕн бирӕ дӕр нӕ хъӕуы, дӕ алыварс сыгъдӕг дарын. Кӕд ӕмӕ искуы тынг чъизи у, уӕд йӕ иумӕйаг тыхтӕй бафснайын. Тынг егъау бырондӕтты тыххӕй та фехъусын кӕнын Уӕрӕсейы адӕмон фронты уӕнгтӕн, йӕ къамтӕ та йын сайтмӕ бахӕссын. Уый фӕстӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ сбӕлвырд кӕндзысты информаци ӕмӕ ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ сараздзысты. Уыцы проект махӕн у удӕнцой, махӕн ома адӕмӕн. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у бацӕуын интернетмӕ, сисын къамтӕ, мусор брон, афтӕ кӕм кӕсын ӕмӕ нӕ закъонмӕ гӕсгӕ раст не сты, экологический ӕмӕ санитарный кӕм ӕвзӕр цӕстӕй кӕм уӕм кӕсы, уыцы къамтӕ баппарут интернетмӕ ӕмӕ сӕ мах ОНФ-ы руаджы, исполкомы руаджы сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Хуыцау нын ацы ӕрдз радта сыгъдӕгӕй, ӕмӕ махӕн не хӕс у райсом бон нӕ фӕсивӕдӕн, нӕ хъомылад фӕсивӕдӕн ныууадзын рӕсугъдӕй, сыгъдӕгӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты проект «Генеральная уборка» Цӕгат Ирыстоны кусы 2017 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ цӕмӕй раппӕлой, уый ис. Фарон бырондӕтты картӕмӕ бахастой 42 объекты. Ныр се рдӕг сты сыгъдӕг ӕмӕ сӕ хуыз скалдтой. Ӕхсӕнадон кусджытӕ сӕ ныфс дарынц, зӕххы къорийыл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, уыдон кӕй фӕфылдӕр уыдзысты, ууыл. Уый бӕллиццаг уавӕры цы зӕххы хӕйттӕ сты, уыдон кӕй фӕкъаддӕр уыдзысты. Пелиты Сабинӕ, Албегаты Генриеттӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.